Hello family members, aji Village Life Update channel para welcome kuri ase. Apni khan la age te bishi deri video banai na ahibole para nai. So sorry, bishi manu rukhi thakibo ki hoise na, kot jaise na koina, bishi bhal te ase, Isor morom para. Aji moi khan notun kheti te etu koi jaise koile toh bishi sorom ekta bi ase, hoile bi ekdam public khan karne ekta bhal bi ase. Apni khan bi etu practice nokuri thakise koile toh apni khan bi practice kuribo karne, use kuribo karne etu video banai di ase. Etu notun kheti ase. This year etu kheti toh hoile this year khabole la kheti ase. Toh moi khan every year Students Union laga resolution te adopt kurina rakhe. Kile koile toh bosti te bi underground toilet thakibo lage aru kheti te bi underground toilet thakibo lage. Kun hoile bi kheti thakile bi bosti thakile bi etu toilet te kore. Nohole toh letra toh tate jama kuri de. Etu karne moi khan resolution te ki hoile bi bosti manu etu ke follow kuribo nimite, nohole toh neat and clean sapha thakibole nimite moikhan etu toilet khan bhal para banai na nabonai aru koina etu aji checking kuribole karne Students Union khan eneka aji jai na pura kheti te moikhan eneka check kurise. Toh completely eneka bosti manu sob para bosti la kotha huni na kheti te etu toilet khan bhal para etu maintain kuri dise koile toh, mane etu kheti te letra toh toilet toh andas te phelai ase koile niji kheti khan toh aro kot jabo na. Etu karne moi khan sob kheti te nijor nijor la area te nijor la kheti te eneka toilet kuribi aro tate toilet toh bhal para bonabi koina koa nishina bosti manu sob para 100% eneka bonai dina paise. Etu karne bosti la kotha huna aro nohole toh moi khan la resolution te follow kuri dia karne bishi khushi pai ase. Aji moi ekla nohoi, moi la union president tai bi ahina ase, nohole toh students executive khan ahina ase. Yate president para bi eku kobo na nokobo, nohole toh hoi apni khan bhabna kurina jaise koile toh, huni na jaise koile toh, ki karne kheti te toilet banabo, eneka bi bhabna kuribo. Hoile bi ekta bhabna kuri saise koile toh aro etu bishi important ekta ase. Etu karne student president ke bi invite kuri ase, tai bi eni kotha kobo na nai. Thank you for giving me this opportunity time. Etu moikhan Khenchonjui Students Union, moikhan etu toilet kile maintain kuri ase, kile eneka surprise checking nohole ena kheti te kile eneka moikhan maintain kuri ase koile toh amakhan health hygiene lage, amakhan disease pa protect kuribole olai. Living environment te amakhan bishi needs ase, etu pra sob kot jaga te hoile bi kheti kurile bi nohole bosti te hoile bi etu toilet toh bhal para underground toilet banabo lage koina moikhan etu adopt kuri kena etia tak moikhan bhal para jai ase. Etu toh sob public khan ke aware kura ase. Etu bonai dise koile nijor laga gao bhal thakibo, nohole amakhan ki ki bimar simar no olabo. Kheti te jaile bi amakhan pani eneka nala para khai, etu khushi khushi amakhan toilet thakise koile toh nohobo koi kena moikhan etu resolution te adopt kuri na etu kam kuri kena aha ase koina etu main toh living environment karne moikhan etu bonai ase koina etu janai di ase. Thank you. Thank you so much, President. Eta tai para ki koise, etu hosa ase. Puila puila toh hoile etu resolution nathaka time te toh nodi ase koina nodi te jai na toilet kuribo, nohole jongol ase koina jongol te jai na toilet kure. Etu karne toh manu ekta ekta para bishi complain eneka bi thake. Nohole toh kheti te etu moikhan la letra toh jama nokuri dise koile toh sob jaga te spread hoi jai, sob jaga te kure. Etu karne moikhan nijor nijor jaga te eneka toilet toh kuri dibi koa nishina public khan para bi huna, etu moikhan la kotha huna ke moikhan bi bishi thanks di ase. Aro alag alag bosti khan apni khan bhabna kuri na saise koile toh etu ki karne resolution te thali na etu nishina khan bi kure niki bhabna kuribo. Hoile bi etu bishi main ekta ase, apni khan bi bhabna kuri na moikhan la example toh bhal thakise koile apni khan bi lobo pare aro etu nishina kuribi koina etu janai di ase. Thank you so much everyone, aro kali bosong bhal bhal video khan update kuri thakibo. Etu public khan ke bi sob ke thanks dia kotha janai di ase. Thank you. Eta koa nishina bosti manu sob etu notun kheti kura jaga te ahina ase. Bhabna kurina jaise koile toh, eta kunba school puribole mon nathaki na adha adhi te class 8, 9, 10 eneka na nopunja manu bishi bhabna thakibo, kheti kuribo ni koina. Kiman gorom hoile bi, kiman pani girile bi, tai khan kheti toh kuribo lage. Etu bishi jongol thaka sapha kuri dia ase. Ekbar bhabna kuri saise koile toh ama baba para bi kineka kuri na, nohole toh kiman dukh kuri na na, kiman struggle kuri na na, moi khan ke dangor kurise na, ena bhabna kuri na saise koile toh sukut pani ulai. After 2-3 years piche te aji hi kheti te enaka ahi ase, enaka kura kheti te. Nohole jungle te andas te kot kot te berai thake. Mithun sithun khan sabole tu na. Aji etu jai ase, to bishi dukh pra enaka punchise, bosti punchibole bishi far ase. Etia 1 baji phale ase, to etia ghorai jabo, bosti te aste na punchibo. Apni khan etia koa nisna, moi khan toilet tu kinaka banaise, etu khan sob apni khan ke dekhai dise. Apni khan nijor jaga te bi enaka maintain kuri dibi. Aro kile koile to public khan karne bishi neat thaka ekta, etu sapha thaka ekta tu hoile tai khan karne bi bhal ase. Nohole to letera andas te gusi gusi na thaka pra public khan bimar bishi hoi. Nohole to najana kisim bimar thura tu ki ase koile tu etu khan pra ase. Etu karne moikhan etu jani na resolution te adopt kurina etu tate follow kuribi koa nisna public khan pra tate follow kurina bishi sapha pra bishi banai na thakia dikhi na khushi pai na loi ase. To, thank you so much everyone. Kiman jun pra saise last tak sa nimite khushi pa la kotha etu bi janai dise. Bye bye everyone. Bhal bhal video khan update kuri thakibo.